Ureuëng nyang ilanya manusia nyang uroe akhirat jeulaih lam neuraka, meunyoe meuteumé gohlom meuteumé brok beu i donya, gohlom maté nangku. Nyan meunan peugah Nabi nangku. Daruhaka deungon mak deungon yah peunyaketnya dua. Nyang peurtama, watée peungumuman lagée nyoe neupeuamphon desya keu gob, tanyoe pri sidroe teungoh na keunong. Dan nyang keudua adalah uquqil walidaini, bala teungku. Dua. Nyang peurtama, bala nyang geusiapkan lé Tuhan yaumil qiyamah, dan nyang keudua, bala neukeubah lé Allah Taala watée meunjelang hari dunia. Bala uroe kiamat itu bala asyiddah, paleng parah ureuëng daruhaka keu dua ureuëng syik. Bala nyang watée ahli donya, yukhafu lam kitab geutuléh. Geutuléh, yukhafu ay yunza'a iman. Geutakot ureuëng nyang hana gleh até mak ngon yah teuh, watée teulheueh kalimat la ilaha illallah, kalimat iman watée habéh umu iplueng. Nauzubillah. Nyan tajiplueng kalimat nyan soe teupeue, meusidroe hana soe teupeue nangku. Maka deungon kareuna nyan kheueh peunyakét dua peue nangku. Peunyakét ngon ureuëng syik. Sa, peunyakét ngon guru. Dua, peunyakét nyoe neukeubah lé Allah Taala dua macam. Sideh neukeubah nyang asli, disinoe neukeubah tanda nangku. Peunyakét aniaya manusia adalah salah. Di akhirat khalidina fiha, lam neuraka hana abadi, sabe-sabe. Teutapi sibeulom geutanyoe neukeubah lé Allah lam neuraka uroe akhirat, neujok bacut donya ilée. Artinya, ureuëng nyang ilanya manusia nyang uroe akhirat jeulaih lam neuraka, meunyoe meuteumé gohlom meuteumé brok beu i donya, gohlom maté nangku. Nyan meunan peugah Nabi nangku. Geutanyoe tukong ilanya ureuëng, ilanya ureuëng, ilanya ureuëng nangku. Meunyoe gohlom deuh brok i donya beu hinoe ilée, gohlom maté. Hana cit nyang neukeubah lé Allah Taala uroe akhirat nangku. Karenanya, Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, meunyoe na geutanyoe nyang zulmi, nyang meuaniaya kepada sifat manusia, peue makna zulmon? Istilah ala haqqil ghair. Istilah ala haqqil ghair, bertindak di ateueh hak gob. Sebenarnya tanyoe kon keu geutanyoe, ka teuleupah tanyoe. Sebenarnya lagée nyan hana jeuet teubuet lé tanyoe, ka ilanya ureuëng tanyoe. Maka kareuna nyan bak Allah Taala hana zulmi. Di Allah hana zalim ngon hamba, bahkan adalah Allah Taala itu hana istilah ala haqqil ghair, peue nyang neupeutindak ateueh droe nangku. Nyang keujeuet neupeuseunang, neupeususah, neupeumudah, neupeupayah lé Tuhan, hana kheun zalim Tuhan, bahkan peue nyang neupeugah ateueh droe.